Ehón mar báiyain ól, Buzidongot mariyó, Aliyong hoódde zaga yíanot mariyó, 2-3 dinor agote zibá attack óiye, íbat mariyó, kuccú bái, tinnúa bái cóhid óiye, goda haliya arógguá báire híndilla mane ki ehón aziya, híndilla Mogottú eén himmot nái de ki face to face fight goríbillá ARSA loiyóre, yáto military loiyóre. ARSA loiyóre to taráttú héddur kuwot nái, ARSA loiyóre face to face fight goron gán kiyólla, ítara duróttu ítara fight goré de, hañsé aiyóre fight nogoré. Dóro-moro mar háile mottor dagói Mog ókkol. Toi ei hísabe ítara mani hár hálotor mare ARSA loiyóre amme samme honódin mani ki fight gorí nofaré, duróttu ítara fight gorí fare de. Zan basabílla buli ere tará zan basé de, héddur mare tará fight goré de. Yá yó goda haliya uggúa bái ARSA r uggúa mujahidin zibá hoi nofaré, zibá mani ki híndilla patrol gorér moidanot mare. Híntu duróttu ítarattú zormi ókkol accíl, ziín niki zormi loiyóre í bái íbare cing goijjé, cing gorár mare. Honó larái goríyóre honó cóhid óiye de no, larái gorí honó mari faijjé de no Moge. Duróttu cing goríyóre bái íbare ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggúa ARSA r bái. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, granor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu cúmar óilam mar hozorot ól. Aziya part 308 nombor part, kuccú part añí rakí gilam, skip goijjí de. Video igín aijjó edit gorá no za, ei hísabe onorare incállah kuccú dorkari hóbor, bad news, decór kuccú hálot, onorare part 308 nombor part yíanor mare dorkari óiye kuccú hóbor failam. Bái, endilla óiyore zogazog óiye kuccú. Toi ehón filhal beggúnottu boro perecanir hóbor óilde ki, manúic regular zendilla hámica gór, samana, zaga beggún fálaiyóre zargói, héndilla ódode manúic ókkol fara ókkol fálai fálai zargói. Godo hali onorare kuccú video show goijjílam. Te héçe bútore hósusan Butidongor hálot, mani zendilla nazuk, héndilla Maungdor Hawar Bilor hálot yó nazuk. Héndilla mani ki, Mangalar ikká, Rohingya Dongor ikká, Pelampuror ikká, toi Nyongsongor ikká, Maungdor appaingot, Butidongor appaingot mari yó, Aliyong hódde zaga yíanot, Caulega hódde zaga yíanot, kuccú manúic godo hali onorare video di di zargói de. Mog bagi military loi maramari dedde yíanot mare. Eçe ammatta Ulabin mare, ammatta Rohingya Dong Butidongor ganot, héndilla Hoiyar Fara hóde ne, bout zaga ókkolor nam, onora zaga igínor hálot bilkul thík nái godo haliya. Mog ókkole aiyóre hódde ki Mog bagiye tuáñra ready ói zogói. Toi tarare ready óito hoiye, hoçé luzadde, hoçé luzaibó de, luzai ki goríbo de, yían no hoó. Toi manúic ókkol kuccú híntu córi giyói, eçe bútore aró mani ki zimmadari diyé de kuccú Rohingya dalal ókkolore. Hítara list diyóre, manúic fólana dáiyegói, fólanar góror mare fólanar zaigói de ítar family asé. Toi hodin ódode Mog bagire fura support gorér. Ar kuccú Rohingya ókkolore Mog bagiye luzaiyegói dui ek dinor agoti, kintu kuccú Rohingyare mari félaiye de héndilla hóbor aiyér. Toi tara hóbor nafar, tarar fuaindor, kiyór báiyor hóbor nafar, kiyór fuar hóbor nafar, kiyór bafor hóbor nafar, bibinno mamala ókkol. Toi Mog bagiye beci kidnapping ókkol goijjé mamala yíanot mare. Toi ehón arekkán hotá iñottú buzán foribó onorattí. Zong ibá military loi Mog bagi loi óiye de, lekin zong ibát mare hósusan duk fadde, fici zargói de, maijjottí ibá óiye de honnúa? Public, am mozlum. Ehón mar hozorot ól, onorare kuccú cis añí buzái diyum, onorattú buzón gán beci dorkar cis igín. Mog bagiye fura Mogor dec banabílla bóliyore toiyari ibá goijjé de, zendilla military ye Rohingyar uore Mogore use goríyore genocide goríbílla fura toiyari goijjé, 4 bosóror bútore mukammal complete ónor fore genocide goijjé Rohingyare. Same to same Mog bagiye military r dormiyanor mare zibá niki sacók goijjé, agreement zibá goijjé, ibá mare 2 bosóror agreement accíl de. Yían añí hoiddé no, yían tarar kaintu kaiye hoódde, naformainna, kafer, ito hoódde. Hódar gozeppe ito hoiyé de hotá ennan. Mog bagi loi, military loi hono halotot mare zong noóibo, en thaimot mare PDF ókkole military r hár base ókkolot mare, Matan Nainge Lungot mare PDF boniyore 120 cúa, 30 cúa. mane tonzim ókkole mara cúru goijjé, Bormar zalim hókumotoré, zalim hókumot yó marer thaim íbar maze Mog bagi Arkanor zobinor maze uijja Rohingyar loi gom táki bútore Rohingya ókkolore zulum héttu lóti gorér. Toi yar forottí mor bái enol, 2 bosór zehón sacók ítarar agreement zehón thaim expire ói giyói. Expire ónor fore ehón plan kissú goijjé, Mog igine 2 bosóror bútore toiyari goijjé, zendilla Bormar Min Aung Hlaing e toiyari goijjé Rohingyar uore genocide goríbillai. Héndilla ódode Mog iginore, Mog igine yó ódode Rohingyare genocide goríbillai buliyóre plan ókkol 2 bosóror bútore gorí félai, toiyari gorí félaiye, tará kuwot bana félaiye, tará thok peng goré, ei thok peng goré, tarár hár ekkán cis. Ónor fore toi tará ham ibá cúru goijjé. Toi ham ibá cúru goijjé de woktót maze plan ibá hone ót faiyé, Bormar Min Aung Hlaing e ót faiyé. Ót faiyé mottor Bormar Min Aung Hlaing e héçe bútore zedún military diyé iín beggúnore order di félaiye, tuáñra Mogore zeddúrot farot eddúrot mar. Ekzon uddá Mog basi no táke fán. Lekin Min Aung Hlaing e yíanor maze dóka háiye keéngoríyore. Min Aung Hlaing e táijje de beggún Bormar kom buli táijje. Lekin eçe accíl de Bormar kom kiyór biçi Mog. Toi tattú óiye de fuain Mog. Ar biçi uore hone maribó, mone hoilé zat forok óggoi. Mone hoilé Borma óggoi, mone hoilé ei ze zat óibi óggoi. Íte biçi uore maribó né, bilkúl no maribó. Kafer ottú ki iín ayu asé, iín asé né nai, iín ottú honó giyane mana hoóde cis iín nai. Toi ítara Mogor mailafuain ókkol biya goijjé, tarár bútore fuain ókkol óiye, dhoóñr óiye. Toi héndilla maze Neja Song ziín niki lawaka ókkol asé, immigration ókkol asé, héndilla mane ki tana cokot maze héndilla mane ki boji, bomu, héndilla mane sakhemu, uzimu, athuremu, zedúkun mane tarár military ar raci ókkol asé, Mog ókkole plan ki goijjé, 2 bosóror bútore taráre zar fuain ókkol diyé, di baze fuain fúça félaiye, toi ítarare hátot loiye, yar fore mor bái enol, iín beggún Bormar Min Aung Hlaing e ót faiyé, kiyólla ítarar base ókkolore háli gorí di Mogore gosá di zargói hátiyar só, aró Bangladecót fara zargói, yíanor wajá ki? Toi tará ki goijjé, tarár biçi fuain loiyóre tará Bangladecót giyógoi, índilla kuccú kuccú mane héçe táker, índilla mane giyógoi hoiyóre kuccú elan goijjé. Iín beggún mane Min Aung Hlaing e zani faijjé, zani faijjé mottor Min Aung Hlaing e manúic bodoli di félaiye, Borma kom ziín asíle asé, oinno oinno zaga ókkolottí, héndilla mane tañdo, mane ki, Mui Pinin maze, Chin Pinin maze, Kachin Pinin maze, Kaya Pinin maze, Shan Pinin maze, zedúkun zaga ókkolor maze military ókkol diraiye, híntu kuccú kuccú, ikkár gín híkka félaiye, ikkár gín ikká félaiye. Uçá Arkanor maze asé de military híntu wafes tani no fare, kiyólla beci icca. 10 percent or maze 4 percent foijjonto Mogor inti, mane ki tará join ói giyói. Toi eçe join ói óiye mane ki aró tará hátiyar ziín niki sorkari hátiyar asé, iín óite beggún. Ar time to time yar agottí 2 bosóror bútore ki plan soler, Min Aung Hlaing e ki goríbo de, next target ki, next step ki, iín beggún tará information ókkol Mogore diyé. Moge ei hísafe toiyari ókkol goijjé. Ei hísafe toiyari gorónor fore aziya ódode din yían aiyóre foóñsce goi. Ehón ziín niki onora dikór, Hawar bilot óite héndilla mane ki tana cók zaga ziyán asé, Butidongor sekkén ókkol, héndilla base ókkol, zedún military ókkolor base asé, iín beggúnot maze Mog ókkol mor bái enol, iín military, lekin Mog igin eri tará biya goijjé de, Mogor zer fuain ókkol biya goijjé de. Toi hísafe ítara héçe mane cisigin beggún tará ehón zaga ókkol, base ókkol háli kiyólla gorí der, military ye kiyólla zaga háli gorí der, zargói kiyólla yían añárar kome kuccú kome buzí no fare. Mor bái enol, onorattú buzán foribó, 100 percent ot maze 40 percent foijjonto mane ki military r maze Mog cumar goijjá asé. Toi onora bafo, tará nosol baraiye dec yíanor maze, Arkanor maze, Arkanor maze zulum gorer de, eçe Moge yó zulum gorer, military yó zulum gorer. Military ugine zulum goijjé de, ziíne niki Mogor mailafuain ókkol biya goijjé. Ei halotor uore Rohingya ókkolore hár woktót maze biyar mamala lóti kobor zon foijjonto zedúkun mamala asé, hár mamala maze theng haçai bade mane ki zulum ókkol goijjé. Ehón mor bái enol, Butidongot maze yó, Aliyong hoódde zaga yíanor maze 2-3 dinor agottí zibá attack óiye, íbat maze yó kuccú bái, tinnúa bái cóhid óiye, goda haliya aró uggúa báire héndilla mane ki ehón aziya, héndilla Mogottí eén himmot nái de ki face to face fight goríbillai ARSA loiyóre, yáto military loiyóre. ARSA loiyóre to taráttú héddur kuwot nái, ARSA loiyóre face to face fight goron gán. Kiyólla ítara durottí ta fight gore de, hañsé aiyóre fight no gore. Dóro maro mar háile mottor dagoi Mog ókkol. Toi ei hísafe ítara mane hár halotor maze ARSA loiyóre amme samme honó din mane ki fight gorí no fare, durottí ta fight gorí fare de. Jan basabilla buliyóre tará jan base de, héddur maze tará fight gore de. Yá yó goda haliya uggúa bái ARSA r uggúa mujahidin zibá hoi no fare, zibá mane ki héndilla patrol gorer moidanot maze. Híntu durottí ta ítarattú zormi ókkol accíl, ziín niki zormi loiyóre í bái íbare cing goijjé, cing gorar maze honó larái goríyóre honó cóhid óiye de no, larái gorí honó mari faijjé de no Moge. Durottí ta cing goríyóre bái íbare ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggúa ARSA r bái. Honó aziya fight goríyóre cóhid óiye de no, mor bái enol, durottí ta gun mariyóre mane ki cóhid gorí félaiye. Toi hás goríyóre zedún bái enol asó, zedún añár video re fúno, onora hár zon huciyar táiba. Eén eén zagat maze gúrafira no goríba, ziyánor maze tuáñr safety nái. Caiye mujahidin ók, caiye am public ók. Tuáñra mane ki bicí húciyar táiba, ítara teknoloji ókkol estemal gorér, ítarare thok feñ gorér, ei thok feñ gorér, ítarattú dron ókkol, zermu ókkol, índila bibinno maim ókkol, beca beci cis ókkol asé, ar ítara zedún zaga ókkolore háli goijjé, ar zin zin zaga mare tará no zaibo, zaga ín mare maim ókkol bogarai, bolke ARSA r fuain ókkol aiyé dé óile maim fúçe fán, ín beggún onorattú siná foribó, onora to añárattú boro behétor sino. Kiyólla onora moidanor mane ki mastar ókkol beggún, macállah, Allah taala onorare kuwot ata gorok, pawar ata gorok, jozba ata gorok, onorar demakot mare kúb borkot dok, amin. Hár woktot mare ducmonor mukabalat mare onorare jit ata gorok, amin. Toi Aliyang hoódde zaga yíanot mare yó ehón mane ki Mog ókkol, Mog ókkol to morer, lekin yían mare arekkán hotá onorare hoói di kúcir hotá, yían mare Mog yó doromora moijjé. Mog moijjé dé no more hoilé yó Mog cót cót Mog moijjé mor báiyain ól. Hone maijjé dé, hono Rohingya ine na, Rohingya ine mare. ARSA maijjé dé ne na, ARSA maille yó olfo gorí maijjé dé. Bicícca Mog moijjé dé, hon hálotot moijjé dé Mog. Yían keéngorí óre onora siniba. Mog moijjé dé zedúgún niki aziya háñt din háñt rait foijjonto non stop plane loiyóre, héski loiyóre marer dé, indala gorí marer, indala gorí marer, gañrar bútore góli dé ki tará niniler. Andaz gorí gorí marer, tarfore yó beca beci Mog ókkol moijjé, filhál Mog ókkolor lac ókkol fúli bac uçér. Héçe bútore mani añí yían hár bidiyot mare kiyólla hoói, héçe bútore Moge Rohingyar fuaindóre estemal gorér. Toi Rohingyar fuainde yían keéngorí sinibo? Military. Military to Mog ziyót asé, tará location ore cingori baade, tará táke dé zagat mare cingori baade na marer dé. Háñt din háñt rait foijjonto mamala ín soler, góndaye góndaye mara cúru goijjé uñrottí tái. Ziyót mare hóbor faiyé híyot zaiyóre urus tul sara cúru goijjé. Ítalla Mog kuccí kuccí ehón cupi táikke mane ki bilkúl gada há no der. Toi mor báiyain ól, zong ibá honó hálotot mare Mog jiti no faribó, Moge lekin kobza gorí faijjé, eén goijjé, uún goijjé, gal mari faribó dé hákikot. Ítarattí ze kobza goríbar agotí, elan goríbar agotí, ítarar zan ítarattí basai faran foribó. Zan basi fare dé óile ítara yían elan gorí faribó dé, tará komor muúnti. Kiyólla tarár uñrottí military hár hálotot mare tará net tuwai tuwai taráre marer. Bolke añára Rohingya ókkol bekazar zaiyóre ta mane military cíkar mare no foribílla añí yían onoráre hoóir. Onorá joldittú joldi kiyólla safe ói zagói, eén zagat mare zagói, ze zagat mare onorár uore attack no fán, onorár uore lussani no fán. Mor báiyain ól. Ítallai mor báiyain ól, ehón hálot dikó war crime or bab ói giyé goi. Honó ekkán tortib nái, honó ekkán usul nái. Marer din keéngorí marer, ín mani hótor baáre maramari ehón duní mikattí. Ar zong ibá bicí boddo ói zaibói goi, zong ibá cóñço noibó, military mone hoilé base beggún háli gorí di félaibó dé, lekin military base beggún háli gorí dilé yó ekkán kiyal goríba, ítattí eén eén fighter jet ókkol asé, ziín estemal goré dé óile Mog igínore gónda hísabe, 2 gónda hísabe bisái féla faribó. Ítattí honó íte mane ki kuccú cis, almost tar uore ki soler dé hísabe, Rohingyare genocide goijjé dé hísabe, íte ehón endilla gorí limit or uore estemal gorér, ziínor zoriya public no more fán. Ze public ore te mane ki 2016-17 mare genocide goijjé dé hé public, híinore ehón aziya Moge genocide gorér, Moge endilla gorí kotol gorér dé, endilla gorí nosol kuci gorér dé, mor báiyain ól, házar házar gór ujori giyé goi. Kiyór kiyór gór tobahi borbad ói giyé goi mor báiyain ól. Ehón añára sai, zaga iínor mare Mog ókkol lukai lukai táikke, gañrar bútore héndilla zaga zagat mare, lekin ítarare, ítarar fise fise, minite minite, sakene sakene ítarare tuwar army ye Miyong Lainge. Yían onorá confirm. Yíanor mare ítara agar zodi nille dé óile hámaka háibo, lekin ítara hoçé sahara lor, endilla group, gan group ottú sahara no lor. Am public ókkolor bicor bútore, maijjor bútore goliyóre sahara lor. Kiyólla military zormi loiyóre net ziín lor, iín óiye dé mane ki public ódde óile ítara no marer. Ziín niki gan ala group zibá óibiyok íbare maribó. Lekin military cíkarot mare tuáñra beggún hóciyar gorí táiba. ARSA r fuain óite héndilla mane ki oinno Rohingyar fuain óite honíkiyóre eri no dibó. Ítarar main mossus óiye dé Arkanot mare asé dé beggúnore hótom gorí uggúa be kom rakón. Zibáre mane ki zalim Miyong Laingor hókumotor andare solon. Zendilla niki Israeli dún fucá hóroca gorí baade yían mossus óiye dé ki fura Gazare hótom gorí di baade manúic asé dé íinore be Israelor hókumotore solon. Sirif mossus yían mor báiyain ól, sirif copy inti ite unti yíanore sobok yíanore hásil goijjé. Ehón añárattú báfan foribó dé ki ítar hár hotát mare biccác no goríba, Mog yó ducmon, military yó ducmon. Am Rohingya ókkol tuáñra zeçé golíba golo, tuáñra safe tákan foribó, tuáñrare tuáñrattú basi faran foribó. Basi no faro dé óile tuáñra no golíba dunúwan mare, golíba uggúa group ot mare, zibá niki ARSA group asé. ARSA mare yó golíba keéngorí, ehónor woktot mare Rohingya ókkolor sáte mamala keéngorí onorá hoi faro né? Ze fuainde honó hálotot mare mor báiyain ól, honó uggúa báiye zodi ham ekkán no zane ham goré dé óile íbare doinnaye ham dibo né, hammuaye ham dibo né, íbare duanor girese ham dibo né, no dibo. Kiyólla tui agottú ham cík, ham cíki baade hamot mare join ói faribi dé. Ítalla mor báiyain ól, ehón Rohingyar fuain ókkolore Mogore yó estemal gorér, military re yó estemal gorér. Ze fuainde honó hálotot mare, honó zindigit mare hátiyar no tule, héndilla fuaine ine agar zodi guli sola no zane dé óile nizor zan nize no dibo né? Yíanolla buli ore mor báiyain ól, zedún Rohingyar fuain ókkolore zobordosti gorí ore ehón mane ki cúmar gora bad tarár group ókkolot mare. Iín fuain ugin ziíne honó hálotot mare, honó hálotot mare ganor hotá bad do, mamalat marudde sámme no dade héndilla fuain ókkol estemal gorér. Ítalla training di bade fuain dom fore, training sára fuain hodúnore endilla muckilotor hálotot mare zodi lama de dóile fuain ín no moribó né, mor báiyain ól. Hár ekkán kaida kanun asé, hár ekkán jinísor mane ki cíkkattá tákan fore, ustad tákan fore, fuain iíne to cíkka no lo. Toi yiánolla buli ar mane ki mor báiyain ókkol, honó ekkán mamalar mare onorattú há mamala yían loiyóre fight goríbolla mamala yíanor knowledge tuáñttú agottú hásil gorá foribó. Toi yar fore añára mane ki ehón, Mog bagi ókkole ziín niki índala base ókkolore military ókkole háli gorí de, neijasong ókkol, iín óilde Mog ókkol, Mog ókkole háli gorí dibálla de ítarare inform gorí de añára zargí tura guli aiyís. Toi iín beggún hoi fare, iín beggún hoi fare de ítalla Min Aung Hlaing-e mane ki ehón group department ókkol bodoli félar héçe bútore Arkanor zobinot mare. Toi mane ki manúic no moribó ki, manúic moribó yó mor báiyain ókkol, manúic hár halotot mare moribó, Gazat de Filistinot mare aziya 30-40 házar foijjonto manúic no more né, mor báiyain ókkol, masum no more né. Toi índala añárattú yó moron foribó, no more de óile añára keéngorí ore wotonore azad gorí. Lekin añár koumore añár opinion, añár mane ki kúlasa advice óilde ki, onora mane ki Mog bagire éçe, índala military éçe, golonot tibore onorare training dibálla cómot no táibo, last mare onora zangán di félaiba. Ei hísabe onorattú ehónor halotot mare ki goró, noóile basó, noóile onora ARSA mare join ó. Tarfore tuáñra training loi bade toi tuáñra moidanot mare hátiyar dóri faribá de. Training sára honó ekkán tuáñra goró de óile beggún golot ói zaibói, bolke tuáñrar zan zaibói, tuáñrar family biduwa ói zaibói, yetim boni zaibói, síñor boni zaibói, meskin boni zaibói. Yián hoito mone hoór. Ehón aiyí mor báiyain ókkol, yar fore añára aziya mane ki Cóliga hoódde zaga yíanot mare ehón Mog sarimikkattú asé, lekin fura net military hañsé asé. Military etón foijjonto kiyólla Cóligat mare no marer, kiyólla héçe public ókkol move ór zaga ekkánot Arkanot zar, héçe bútore Mog ókkol tarár bútorottú góli bade e Rohingya ókkolore estemal gorí bade Rohingya ókkolore zaga ekkánot Arkanot loi zargói, kiyólla tarare attack no goríbolla military. Tará agar gun loiyóre zodi agar gúrafira goré de óile uñrottú marer. Ar índala maronor zoriya beca beci Mog ókkol jahannamot mare foóñiccé. Onora hoi faro fottí din. Toi ehón añí onorare kessú zoruri voice fúnaiyum mor báiyain ókkol, Arkanor beci zoruri voice fúnaibar agottú ekkán onorare hóbor añí zanai di. Ziyán niki goda háliya Bangladecót mare uggúa bái, uggúa nojuwan, sunnot asé, macállah, cehérat mare hondilla cúndoijja uggúa fua mor báiyain ókkol, foto guideline-or hélaf óibo de hísabe añí onorare eçé no deháir. Onora saiba hoilé zodi añí gurufot mare onorare diyum foto yían. Kurbainna gurure zindala kurbanor nomaz baze, hát théng baní baze zindala zorgara di baze, holla gordonottú alok gorí féla, golattú alok gorí féla, índala alok gorí féla, uggúa gura bái, uggúa mane ki nojuwan, sanor nani uggúa cúndoijja bái. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tañár háyator zindigir gunáre maf gorok. Allah taala tañár mane family re sobor ata gorok, mor báiyain ókkol, tañár family dilot mare, demakot mare, hondilla perecan, hondilla guzarer yían Allah de tañárar family ye zane de, ó báiyain ókkol. Ar manúic uore maijjé asani mon no mare, mor báiyain ókkol, beci toklif diyóre maijjé, mor báiyain ókkol, foto yíanot mare buzá zadde. Índala gorí toklif diyé, zindala kurbainna gurure haçi baze, zorgara baze, zindala dorfara ba híndala dorfara baze, januarore to Allah taala hábilla no banaiyé de, insanore to Allah taala januarore hábilla no banaiyé de, insanore to Allah banaiyé de. Aziya só, añárar koum ókkole ek torofot mare uçé zalim military óite, Moge óite miliyóre nizor koumore marer, haçer, dórer, hodún zulum gorer. Ar ek torofot mare kemor bútore, kem óiye de mor báiyain ókkol, kem 19D 14 mare. Toi ibá óiye de Bormar óiye de Nari Bilor mor báiyain ókkol, Maji Muhammad Alom, 5 tarikot mare bái ibáre aziya cóhid gorí félaiye, binnar boktot mare, AM óile binnar bokto. Ibár nam óiye de Nur Kamal, ibár bafor nam óiye de Nurus Salam. Toi bái uwa ebbere uggúa juwan bái, uggúa tattaza bái, bái uware cóhid gorí félaiye mor báiyain ókkol. Allah taala zará niki cóhid goijjé, hítara nosol ba nosolore Allah taala hálak gorok, tobá gorok, borbad gorok. Yían maijjé hone, e ARSA r fuainde maijjé buriyóre hoór mor báiyain ókkol, ARSA r fuainde zaga yíanot mare, kem yíanot mare, zaga yíanot mare ARSA r fuain ókkol asé. Híndala ziíne niki Mogor hátot mare mar hái, military r hátot mare mar hái, aziya ducmonore mari no fari, am nojuwan ókkolore mari félar ARSA hoi hoi bade. Ar ki ducmoni loi marer yían Allah behétor zane. Aziya índala zodi fuain ókkol fura féla de óile mor báiyain ókkol, ehónor boktot mare, aziya koumottú koumor fúañti sát diyóre ducmonor mukabela mare tíyan foribó de boktot mare, aziya koume ki gorer, aziya ducmonor fokkótte tíyaiyóre koumore fura félar. Keéngorí ere koum difa goríbo, keéngorí koume mane ki nizor hókore loibo hoó sai. Toi ítalla Bangladecor sorkarore añára apil gorir, yían apil gorir, aziya Arkanor zobinor hálot onora dekór, aziya 2016-17 mare hodún manúic tuáñrar decor mare tuáñra sahara diyó. Filhal ehón kemor bútore aziya mamela ín soler de, hoóñtte lóti soler. Ódode fottí din haça sira, mara mari, aziya onora department tákonor foreyó honó uggúa Rohingyar bisar óiye buli onora noóile hoi aiyó. Onora honó uggúa Rohingyar bisar no gorór, aziya edún insanor zan zargói de, aziya sai táikko, aziya eri di raikko, aziya kanun kiyólla onora, aziya sirif onorar public olla kanun asé de niki? Ei mozlum ínolla kanun no táke de óile onora kiyólla gosil óiyo mozlum ínore? Aziya ín, aziya hodugún Rohingya ókkolor aziya family ókkol tabá gorí félaiye, borbad gorí félaiye, kiyór bái, kiyór baf, kiyór fua, kiyór nati, hodún manúic cóhid gorí félaiye, ín honókiye bisar no fa. Bisar hone goríbou? Añárar prodán montirire añára mane ki Bangladecór prodán montirire añára aros gorír, yián onora joldittú joldi action loi bade zulum inore hótom goríba buli arek torofot mare ura Arkanor zobinot mare miliyore Rohingyare zulum gorer, Rohingya asé de inore fura felaibálla kucíc gorer. Aziya duniyaye tomacá sai táke, duniya tomacá saibou, duniyar uore kélibo óilde, zar sáte zulum óiye, zulum íbar mare nizor gín nizottú fight gora foribou. Aziya añára fight keén gorí goríyum, ek torofot mare añára safe nai, Bangladecót mare aziya lak lak nojowan ókkol Arkanor zobinot mare awaz aiyér, aziya añára zai no farir, aziya héçiyóre kobor diye, aziya añárar fuain ókkolore aziya hoçé estemal gora far, ducmonor fúañti miliyore nizor koumore maribálla estemal gora far. Ítalla mor báin ól, iín óilde mor báin ól aziyar hóbor beggún. Aññí onoráre arekkán part ot mare kuccú dorhari voice hoiyum, onorá voice iín fúniba. Toi voice hoibar agotí onoráre iínottú ekkán voice, video ibá almost lamba ói giyé, voice iín odde aññí next part ot mare onoráre incállah fúnai dim, onorá fúniba. Toi hósusan, Aliyong hoódde zaga yíanot mare, Cóliga hoódde zaga yíanot mare, Ulafot mare, Rohingya dongot mare, uçé Mongdot mare, Palamfurot mare, héndilla mane ki Tomburot mare, héndilla mane ki, Rohingya dongot mare, éçe yó hálot no fura raikké yó. Zaga ókkolor mare ehón Mog bagi ókkol sarí mikká Rohingya ókkolor zagat mare héstan loiyóre Rohingya ókkolore nicána gora far, kuccú Rohingyare dóri loi zaigói, kuccú Rohingyar uore demand ókkol dhaille, edún edún rokom dam foribó. Ar mane ki héndilla aró Rohingya hodúne tarár fúañti sát der, lis der, tarár hár ekkán mane ki cisore kuñi fei gorer. Allah taala tamam musolmanore Allah pake zalil beizzot ottú hefazot gorok, hókkor uore ahéri sáñs foijjonto Allah pake kayem dayem tái faribálla toufik dok. Allah taala héndilla Filistinor de Gazar musolmanor óite tamam duniyar musolman, Arkanor mozlum musolman, Kacmiror musolman, añárar freedom fighter beggúnore Allah taala asmanottú zobinottú tamam kulli musibot ottú hefazot gorok, hár woktot mare tarare Allah pake gaibottú modot ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 309 lombor part ot mare zin zoruri voice. Iín onorare aññí 309 lombor part ot mare fúnaiyum, iín odde búti dhoóñr voice ókkol, bicí dorhari voice, fúnon sa, family member or voice, onora fúno dóile buzí faribá. Kiyólla hár farar nam hon aññí no zani de hísabe, zeddúr aññí zani heddúr be onorar farar nam hoóir, onora beggún attú boro sino, Mongdor viewer asé, añár búti dhoóñr viewer asé, Aikkafor viewer asé, zaga zagar viewer ókkol asó, onora mane mind no goríba, sóiganore loiba, goltigan no loiba, onora zendilla perecanit, añára yó perecanit, añára saidde ki, ziyán onora sór, yían añára saidde odde, añára yó odde, Allattú dua gorír, onora yó dua goró, Allah pake añárar juhud, mehénnot, dua igín zaya no goríba, ó báiyain ól. Ar aññí ó báiyaindóre hétab goríyore ekkán hotá hoiyum, iyottú ahéri hotá yían honnán, zedún báiyainde zubane modot gorór, yá ekkán asára onora bodoli zogói, male modot goríbilla kucíc goró, hodún mane ki onorar tokaza ókkol sámme aigiyó goi, mor báiyain ól, ehón naforotore félai di félo, ehón naforotore muhábbot loi bodoli félo, nattafakire sílong loi bodoli félo, yían koumore dawot dir, ó báiyain ól, aziya Arkanor zobinot mare aziya dhaker, aziya añára zodi ei wokto ibár mare zodi añára zodi ek no ói, ar añára wokto no faiyum, chance ibá añára hára felaiyum, zendilla Feruwainnar Allah pake muka diye, eke digar, eke digar barbar muka donor fore muka hára felaiye, añára yó zodi muka hára felai, ó báiyain ól, bout zagat mare bisar di saiyé, hono zagat mare bisar gorí no der, bisar no faiyum, nizor bisar nizottú mariyóre goram foribó, yían hoitó mone hoór, Allah gorok añárare sóiyi kodomor uore sabet tákibilla, sóiyi kodomor uore choice goríyore wafes beggún one platform ot mare ai faribilla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmod.